Buenas tardes, queridos amigos de Glota Miloja. El día de hoy volvemos complacidos a compartir con ustedes después de una ausencia un tanto prolongada por algunas dificultades de salud. Para volver con todas las de la ley, queremos hablarles de un libro que se titula Lo que no fue dicho, de José Zuleta Ortiz. Seguramente el apellido les suena familiar y es porque él es hijo del gran pensador y filósofo colombiano Estanislao Zuleta. Nos pareció una obra bastante memorable en el sentido en que su título indica diferentes circunstancias bastante difíciles, complejas, que vivió José Zuleta siendo niño, luego siendo joven, luego pasando de la juventud a su vida adulta, en gran parte por la forma de pensar y de concebir el mundo que tenía su padre Estanislao Zuleta. Él desde muy pequeño, ya que creció en ese ámbito de libertad, de todo el tiempo estar filosofando y pensando la realidad, pues decidió irse de su casa y emprender toda una aventura en búsqueda de su propia identidad. Eso le trajo bastantes momentos, no solo de aprendizajes muy fuertes, sino también de dificultades, de sentirse solo, de sentirse desamparado en un mundo que no era precisamente el más amigable. Le trajo también algunos amores furtivos, algunos por olvidar porque le dejaron puro despecho y dolor en su ser. Pero pues él siempre salió avante de estas situaciones, de alguna manera se las arregló para poder encontrar su sustento, para poder tener las fuerzas necesarias para seguir adelante. Entonces, recomendadísima esta novela, en la que además pues se hace referencia a la muerte de Estanislao Zuleta por un ataque al corazón, que fue un suceso bastante difícil para José Zuleta, pero que también le dejó bastantes aprendizajes. También está por ahí en la trama de la novela la muerte de su madre, que es precisamente la razón de ser de este texto, porque él pues quería darle a conocer a su mamá la historia de su vida porque estuvo ausente durante varios años después de la separación con Estanislao Zuleta. Entonces es una forma de contarle a ella todo lo que experimentó durante su ausencia. Me va a permitir leerles un pequeño fragmento del texto que hace precisamente a ese momento de la muerte de Estanislao Zuleta. Y es una oración que le escribe su hijo. Padre nuestro que estás en los versos, eres el fugitivo victorioso, evitando el éxito ganabas. Tu estrategia no era el ataque, tampoco la defensa. Leer para conversar, esa era tu cuestión. Huyendo del poder fuiste poderoso. Desde tu garita míranos, recuerda el río, la yegua pastando, el tintineo del hielo acompañando la soledad. Desde tu colina gratuitamente goza, goza ahora que te vas, cuida de nosotros ahora que puedes. Bendícenos así no creas, así la razón no te permita, bendícenos. Tu pecho es pequeño para el inmenso corazón, tantísima angustia, piscinas de vodka, humaredas de col, y lo más rudo, creer en la razón, tu gran religión, tu deidad. Religión sin cielo, creer que si algo es explicable es soportable, que si comprensible perdonable, y luego no comprender. No late más, no late tu corazón iluso, generoso corazón. Padre nuestro que estás en los versos cabalgando sobre sueños, Padre del habla, príncipe de las palabras, breve tu vida, contados los latidos, ¿latirás desde el faro donde llaman las naves a la tempestad de la conciencia, a la furia de la verdad? Las ideas invitan a bailar a los actos la danza imposible de la dichosa edad, de los tiempos dichosos. Abre tus ojos, mira los nuevos templos, las varas de cucaña, rotos ya los remos, sopla tu sudario. Guía la barca a las montañas, terminó tu deriva, bajo la serena majestad de los árboles habrá un lugar para pasar la tarde inconclusa de tu vida. Recostado en tu ser el tiempo duerme. Más allá del fin, siento placer de estar aquí, sin razón, de seguir siendo. Buscabas un país en donde existiera el libre albedrío, en el que se educara a los niños permitiendo que fueran lo que quisieran ser. Ese país que soñabas, en el que hablar sería un arte, en el que la amistad también sería un arte, ese país en que te empeñaste, hacia el que ibas, cada vez, a cada paso que dabas, estaba más lejano, y no te importó, y seguiste, y brindaste por él hasta el último día. Gracias amigos de Glota Miloja.